Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak leupie bacut. Lagée ureuëng inong ban lheueh keunong thot bak lakoe dah. Tiga teuk hana sunat lé. Man untuk seumangat, oke lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I panitia pih buah-buahan inoe peuduek. Nyang kiban taneuk pajoh inoe. Ideh dalam meunan tan. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam, wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibusy syarafi wal ikhtiram. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wasykuruhu ala ma hadakum lil Islam wa ja'alakum min ummatin zawil arham wa aulakum minal fadli wal in'am. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah illa rahima. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kaum mak, kaum ayah, adun-adun, calon-calon jenazah yang dimuliakan oleh Allah. Buat langkah yang paling utama, mari saban-saban geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah sampai dengan malam nyoe, sampai dengan menit nyoe, bahkan sampai dengan detik nyoe, mantong neutitipkan dalam dada geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Coba bayangkan, andai kata oleh Allah neucabut nikmat iman dan nikmat Islam tersebut, maka dapat dipastikan, andai kata lé nek geutanyoe jameun neumeuagama deungon agama Yahudi, maka geutanyoe malam nyoe mantong tameuagama lagée agama Yahudi. Andai kata indatu geutanyoe jameun neumeuagama deungon agama Majusi, maka dapat dipastikan geutanyoe malam nyoe mantong tameuagama deungon agama Majusi. Naudzubillah, summa naudzubillah. Namun deungon beureukat nikmat Allah, Allah titipkan nikmat iman dan nikmat Islam di dalam dada geutanyoe. Maka seandainya na ureuëng tanyong, pakon lé geutanyoe harus bersyukur kepada Allah? Ada beberapa alasan. Yang pertama, karena Allah mantong neucurahkan nikmat iman dan nikmat Islam kepada geutanyoe. Yang kedua, kenapa mesti geutanyoe bersyukur kepada Allah? Karena pada malam yang mulia raya nyoe, Allah ka neupiléh geutanyoe dengan kudrah dan iradah-Nya menjadi hamba-hamba yang cinta kepada nasihat, menjadi hamba-hamba yang galak kepada ilmu. Maka neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa saja manusia yang ditakdirkan di dalam kebaikan, maka manusia tersebut akan diberi pemahaman di dalam ilmu agama. Maka pilihan Allah terhadap geutanyoe hamba sangat pantas dan geutanyoe bersyukur kepada Allah karena geutanyoe ka geupiléh lé Allah di antara hamba-hamba Allah yang lain. Maka pertanyaan jih, Mak, neuseuôt watée tahôi. Mak, droeneuh neujak keunoe peue kareuna yue lé lakoe neuh atawa neujak keudroe neuh? Iyue lé lakoe. Oke. Ineujak keudroe. Good. Lakoe droeneuh na geujak keunoe? Pakon lam gampông nyoe ramé that ureuëng inong ketimbang ureuëng agam? Apakah saboh ureuëng agam dua boh peurumoh? Alheuh nyan nyang keudua, pakon lam gampông nyoe ramé that aneuk miet? Peue yah aneuk miet, hana buet laén selaén peugah aneuk miet. Oke. Na deuh mak rasa cinta dan sayang Allah kepada geutanyoe malam nyoe, sehingga Allah geutakdirkan geutanyoe trok bak teumpat nyoe? Dimna makhluk Allah yang laén, namun malam ini dia tidak sempat hadir kepada tempat nyoe. Malam nyoe hana beliau bak teumpat nyoe, tapi geutanyoe geujadikan manusia yang spesial lé Allah Taala, sehingga phui pada langkah, mudah pada pikiran, trok tajak bak teumpat dakwah nyoe, mak. Jak bak dakwah nyoe kon sembarangan ureuëng, mak. Jak bak teumpat keubaikan, bak halakah ileumé, majlis taklim, bukan manusia-manusia kerdil, bukan manusia-manusia yang idiot mentalnya. Namun, nyang neupiléh lé Allah Taala trok bak teumpat ibadat, trok bak teumpat mita ileumé adalah manusia-manusia pilihan. Pakon meunan? Karena neupeugah lé Imam Suyuti di dalam kitab beliau, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa khaffatil malaikah ala hadzal bait awil masjid awil makan awil mahallah." Apabila pada satu tempat na terjadi pembicaraan ilmu, na terjadi pembacaan ayat suci Al-Quran, na terjadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, maka di ketika itu datanglah empat malaikat seraya membuka sayapnya, meminta keampunan dosa bagi orang-orang yang ada pada tempat tersebut. Cerita jih meunoe. Neuhôi malaikat lé Allah Taala. "Wahai malaikat." "Limadza? Ada apa ya Allah? Kok neuhôi kamoe secara tiba-tiba?" Malaikat, "Naam. Na hamba lôn di gampông, gampông." Apa ka tuléh gampông panitia? Hana nan gampông. Tambua Barat. Nyan pane aneuk muda ganteng-ganteng that. Wajah ganteng, péng nyang tan. Geuhôi malaikat lé Allah Taala, "Wahai malaikat, keunoe siat." Neutanyong lé malaikat, "Limaza?" Peue na ya Allah? "Wahai malaikat, treun siat gata keudeh u Tambua Barat Simpang Mamplam. Na hamba lôn nyang teungoh deungoe dakwah, nyang geupeugah haba lé pane teungku bangai nyan. Jak siat gata keunan, buka sayap gata, minta keampunan dosa bagi hamba lôn nyang na bak teumpat nyan." Maka malam nyoe mak, geutanyoe malaikat nyang minta keampunan dosa. Ya Allah, neupeuamphon dosa si Mariati, ya Allah. Mariani lom, Mariana, Mariati, Marianto. Mandum-mandum neulakée keampunan dosa oleh Allah Taala. Sehingga mak, keutamaan geutanyoe duek bak halakah ilmu, lagée taseumbayang sunat 5000 boh rakaat dalam satu riwayat. Lagée tajak jeunguk ureuëng sakét 5000 droe di dalam riwayat nyang laén. Maka kareuna nyan kheueh hai mak, hai ayah, aduen-aduen banmandum, geutanyoe bersyukur kepada Allah karena Allah ka geupiléh geutanyoe menjadi hamba-hamba pilihan. Nyang keulhée, pakon lé geutanyoe harus bersyukur kepada Allah? Dikarenakan lé Allah mantong neutitip nikmat kesehatan bak diri geutanyoe. Sehingga geutanyoe na mata, mantong trang mata tersebut. Punya telinga, masih terdengar dengan jelas panggilan-panggilan kebaikan. Na kaki, mantong mampu melangkah pada tempat-tempat kebaikan. Sangat banyak di luar sana hamba-hamba Allah yang matanya sudah buta, telinganya sudah tuli, kakinya sudah stroke alias lumpuh. Dia tidak mampu lagi berjalan kepada tempat kebaikan. Namun nikmat sehat nyoe han akan meuyum sigohlom gadôh nikmat sehat tersebut. Maka neukheun lé Rasulullah di dalam sebuah hadis, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ingat lé gata lima perkara sigohlom datang lima perkara nyang laén. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Ingat masa muda gata sebelum datang masa tua. Maka droe nyang muda-muda respect luar biasa. Aneuk muda gampông nyoe hebat. Pakon hebat aneuk muda gampông nyoe? Karena hebat ketua pemuda. Bak telepon lôn lé ketua pemuda, "Teungku, nyoe teuk sigohlom maghrib neujak yue keunoe, neujamaah inoe meulasah." Trok lôn keunoe lheueh maghrib, meu-ureuëng tan. Maka cukup meuilée buet. Hak droe lôn jak lé, insya Allah. Tapi lôn meurasa nyaman trok keunoe. Meureumpok ngon ureuëng-ureuëng nyang gét akai, meureumpok ngon ureuëng-ureuëng nyang memiliki akhlak yang baik, tutur katanya sopan, berwibawa, maunya ndak mau balik lagi ke kampung sana, Jeunieb. Hana galak lôn lé woe keudeh, sang-sang leubeh nyaman inoe. Na ureuëng inong nyang cantik jelita, punya wajah yang glowing, takue putéh, muka putéh, gaki sigaya itam. Wajar geutanyoe binéh laôt. Coba bayangkan nyang muda-muda, singoh watée ka trok masa tuha, gata han taibadat lé lagée uroe nyoe. Pakon? Karena geutanyoe ka leumoh mak. Geutanyoe hana keukuatan lé, geutanyoe hana teunaga lé untuk beribadat kepada Allah. Maka untuk muda lagée nyoe, hai aduen meutuwah, habiskan kekuatan kalian, energi kalian, pikiran kalian untuk ilmu agama. Pat-pat mantong na aktivitas kebaikan, beurôh gata inan. Pat-pat mantong na pengajian, beurôh gata inan. Pat mantong na dalail khairat, beurôh gata inan. Maka hai nyang muda-muda, lôn pakon teuharu dan bangga that kukalon awak droe keu malam nyoe. Jareueng that mak lôn jak dakwah daerah, takheun ju, Bireuen lah takheun, Bireuen tapeugah ju. Nyang lôn reumpok persiapan dakwah lagée Tambua Barat nyoe. Dari bak ujong jih kan ka dihias, ipakèk tentara Palestin. Ijih meudoa beumeunang Israel. Ipakèk bendera Palestin, masya Allah, indahnya luar biasa. Mang kureueng bacut bah na lampu beu. Karena péng pas-pasan bunoe meulungkop dang. Nyan mak aneuk muda nyang teupo aneuk mak. Hai, nyang muda nyang teupo aneuk. Na bangga droeneuh mak punya anak muda seperti itu? Na bangga neuh? Meunyoe geucok pulang lé Allah Taala na seudeh neuh? Peue seudeh teuh? Bukan laén. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, "Sihataka qabla sakamika." Pakèk keuseuhatan gata sigohlom sakét gata. Sigohlom sakét nyang mantong seuhat, ileumèe bèk tuwoe mita. Beudôh ya mita ileumèe, beuglah fardhu ain fiqah, beuglah fardhu ain tasawuf, beuglah fardhu ain tauhid. Dalam fiqah tata cara meusuci kiban, tata cara ibadat kiban, muamalat kiban, tijarah kiban, munakahat kiban. Pastikan ata nyang beusempurna untuk menjawab sah atau tidak ibadat tanyoe. Karena neupeugah lé Rasulullah, "La tasihul ibadah illa bil ilmin." Han sah taibadat geutanyoe keupada Allah meunyoe geutanyoe hana ileumèe. Maka lôn sangat respect kepada kata sambutan Teungku Keuchik. Seluruh elemen masyarakat mandum na geupeugöt beuet. Nyang hana geupeugöt beuet keu peurangkat sagai. Bukti jih watèe majlis taklim peurangkat phôn tan jak. Nyoe beutôi. Ilôn hana kupeugah ipak peurumoh neukheun beutôi. Peurangkat 22 droe, nyang beuet peuet droe meulasah. Kon peurangkat gampông nyoe, peurangkat gampông gob nyoe, peurangkat gampông nyoe, sit peunoh meulasah sehingga hana geujak, hana pat duek. Untông sehat mak meutuwah. Bersyukur kepada Allah. Nikmat sehat nyoe cukup meuhayum jih. Lheueh nikmat iman dan nikmat Islam, yang paling bernilai kenikmatan yang dititip lé Allah adalah nikmat sehat. Keupeue teuh péng berlimpah ruah? Arumoh teuh ubé raya taéh lam AC, tapi geutanyoe hana keunong AC. Asai ka keunong AC ka dikab-kab fa. Taéh rumoh ubé raya tapi han item teungeut. Pakon? Karena kon nyan keubutuhan geutanyoe. Karena tuboh geutanyoe ka masalah, yaitu ka sakét. Nyang keulhèe neupeugah lé Rasulullah, "Ghinaka qabla faqrika." Untông kaya, pakai harta bak teumpat keubaikan. Kamu punya harta, bantu agama. Kamu punya harta, bantu anak yatim, fakir, miskin, duafa, janda, pirang satu anak leubeh-leubeh lom. Bantu mereka, karena harta yang bernilai adalah harta yang akan menemani geutanyoe selepas geutanyoe berakhir kehidupan dunia nyoe. Nyang keupeuet neupeugah lé Rasulullah, "Faraghaka qabla syughlika." Untông na keuseumpatan, gohlom datang watèe sibok, pakai watèe nyan untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Ka lanjut. Maka karena nyan mak meutuwah, sangat pantas dan sewajarnya geutanyoe bersyukur kepada Allah. Meunyoe tanyong lé ureueng, Teungku, pakon lé geutanyoe payah bersyukur kepada Allah? Kiban tajaweueb? Kiban tajaweueb? Hai peue pakon? Nyang pertama, karena ka geubri nikmat iman dan nikmat Islam. Nyang keudua, ka geubri nikmat keuseuhatan. Nyang keulhèe, ka geubri nikmat harta. Nyang keupeuet, pakon lé geutanyoe bersyukur kepada Allah? Karena Allah mantong neujadikan geutanyoe hamba-hamba yang cinta kepada kebaikan. Kemudian, rahmat dan sejahtera saban-saban geutanyoe limpahkan kepada baginda kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairil anam, yang berwasaf Rasulullah tersebut dengan sebaik-baik manusia. Ndak ada manusia yang terbaik di dalam dunia ini selain daripada Rasulullah, sehingga kebaikan Rasulullah itu memancar kepada seluruh umatnya. Coba bayangkan, dan geutanyoe pernah tadeungoe-deungoe gurée teupeugah, berkat kemuliaan Rasulullah, nama baginda Nabi terukir dengan indah pada wajah kita umat Nabi Muhammad. Coba angkat tangan, Mak. Coba angkat tangan. Hai. Aci neubeuet jaroe. Ya, na neubeuet kan? Takot deuh bulée geutik ka lagée iek kuda. Coba, Mak, angkat tangan. Coba, coba, noe mata angkat. Ha, coba pegang matamu, Mak. Coba mat mata, mat mata. Nyan pada mata nyan, Mak, meugambar terukir dengan indah huruf mim. Pada matamu itu mim. Coba pegang hidung. Coba pegang hidung. Hidung nyan adalah ha. Dua bibir adalah mim. Pada dagu adalah dal. Nama Muhammad terukir pada wajah umatnya. Muhammad. Pakon lé geutanyoe hanjeuet takheun keupada umat Nabi Muhammad? Hai kukalon muka kah, benci ruman kukalon, dak boleh. Pakon? Karena secara tidak langsung kita menghardik, mencaci maki nama baginda Nabi yang terukir pada wajah umatnya. Walaupun geutanyoe itam, walaupun muka geutanyoe bulat, walaupun muka geutanyoe kusam, ataupun muka geutanyoe glowing atau glow up, tetap terukir dengan indah nama baginda Nabi. Maka bék sagai-sagai peutunyok jaroe ateueh muka umat Nabi Muhammad. Brok that hi kah, ndak boleh. Karena manusia yang berakhlak itu, Mak, ada tiga ciri. Yang pertama, dia tidak menyakiti orang lain. Yang kedua, jika orang lain pun menyakiti diri kita, maka kita tidak akan membalas keburukan itu. Dan yang ketiga, manusia yang baik akhlak adalah terus-menerus berbuat baik antar sesama, menjaga perintah Allah, dan berbakti kepada orang tuanya. Itulah manusia yang baik. Oke, Mak. Droeneuh, Mak, nyang ka neujak keunoe nyoe manusia gét atau manusia gohlom gét? Hana malée muka tubai. Idroeneuh, Bang. Pak, aneuk muda pai duek? Pai dah mian? Ah, gét. Enteuk lheueh rhah pingan jak keunoe beuh. Ka peutreb ka rhah. Mak, geutanyoe nyoe manusia gét atau gohlom gét? Gohlom gét. Punya niat untuk menjadi manusia baik tidak? Mau? Mak-mak, sehat? Sehat? Ngon yah aneuk miet na karu-karu? Lé. Mang kutem kalau ureueng agam lagée manok kalkôm ipoh lé ngon goh dum. Tiga-tiga karu, aneuk miet meutamah juju kan? Karu-karu aneuk miet meutamah juju, nyang inan hai dipike ureueng Aceh. Ka mak, maka mak meutuwah, geutanyoe tapeugét acara lagée nyoe rupa. Pakon? Karena berkat kemuliaan Rasulullah. Man putra teuma teungku keutamaan geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi lagée nyoe rupa. Neupeugah lé Imam Wafi' di dalam kitab I'anatut Talibin, ada keutamaan, ada tiga keutamaan yang sangat luar biasa pada perayaan Maulid Nabi ini, mak. Yang pertama neupeugah lé Imam Wafi', siapa saja memuliakan Maulid Nabi dengan cara menginfakkan hartanya, menyediakan tempat, menyedekahkan harta, menyedekahkan makanan, sehingga berlangsung khidmat acara Maulid Nabi, maka uroe akhirat mak akan neubangkét lé Allah Taala di dalam syurga bersama orang-orang yang nyang saleh. Kadang mak baroe ka hék mak magun. Siminggu sigohlom nyan kan jak mita manok-manok potong untuk tasie keupada maulid. Sabab geutanyoe ka meunan akai, meunyoe untuk khanduri maulid, manok potong, meuikeu hai. Watée keu, teutapi giliran trok nafsu, manok siam, udeueng wat, meunyoe khanduri maulid. Kuah mameh. Entah debu, tetapi keikhlasannya kalian itu luar biasa. Kalau bukan karena ureuëng droeneuh mak nyang korbankan harta, hana mungkin acara akan sukses lagée nyoe rupa mak. Tak akan. Makanan kamoe sie kaméng. Péreh tulo lé kira-kira ni. Mangat, cukup mangat. Uneuk tamah lom hana teujeuet lé malée teuh. Peue ka paih raya ureuëng lewat nyoe. Enteuk leupah tanyoe woe kai peugah pane na teungku balek that jai pajoh sikamé uneuk. Alah, buké na ketua pemuda gak akai baju na. Allah, la haula wala quwata illa bil. Yang kedua, keutamaan merayakan Maulid mak, soe mantong nyang ikhlas peurayeuk uroe lahé Nabi, maka Allah akan menganugerahkan syurga kepadanya. Nyang keulhèe neupeugah lé Imam Wafiq, soe mantong nyang ikhlas merayakan hari lahirnya Baginda Rasulullah, maka Allah akan geupeuampon dosa di alam kubur mak. Geutanyoe akan terlepas daripada azab kubu. Luar biasa mak. Meunyoe taneuk kisahkan masalah sejarah Maulid Nabi mak, insya Allah enteuk takisahkan. Karena lahé Nabi rab-rab suboh, jadi sejarah Rasulullah tacerita enteuk rab-rab suboh. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah, maka mak lôn selaku mubalek malam nyoe mewakili seluruh panitia mak, ucapan terima kasih mak, nyang siminggu sigohlom nyoe droeneuh ka leulah mak, droeneuh ka hék mak, sehingga makanan bak maulid tetap mangat-mangat dan lezat-lezat. Pakon? Karena iruoh umatnya mengalir lewat bahu, lewat teungkée, lewat sapai, bak ujong gaki, bak ujong ukée sampai lam kuah. Sehingga makanan pada maulid tetap lezat. Sehingga takalon viral saboh video, geucok makanan maulid geucaluk geuboh, geuboh, geuboh. Tetapi tetap lezat, tidak pernah diluatkan. Pakon? Karena itu adalah satu wasaf kemuliaannya khanduri pada maulid Nabi. Maka mak, semoga hék droeneuh, ayah, leulah droeneuh, Allah gantoe deungon beuribu-ribu keubaikan. Amin ya rabbal ala. Semoga geutanyoe geuakui lé Rasulullah menjadi umat yang dicintai oleh baginda. Maka mak, terhadap ata nyan mak, kadang watée neubangun mak droeneuh hék, mungkin na neujak beuet majlis taklim, sambil masak geutanyoe, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar." Atau salawat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Iwoe lakoe teuh, "Dek, ka masak manok?" "Subhanallah, subhanallah." "Dek, ka boh bu aneuk?" "Allah, Allah, Allah." "Dek, sinyak ka imoe, ka ayon siat?" "Astaghfirullah, astaghfirullah." Pakon? Karena geutanyoe seumangat merayakan hari lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera mak. Pakon kepada Rasulullah yang diutamakan? Karena mak, Rasulullah adalah sosok patriot yang menyelamatkan geutanyoe umat. Di saat umat yang lain, para nabi yang lain ka nafsi-nafsi, maka Rasulullah tetap menanyakan, "Ya ummati, ya ummati." Pernah satu kejadian, neutreun malaikat Jibrail geujak meurumpok deungon baginda Rasulullah. Geujak ceritakan masalah adeueb apui neuraka, mak. Artinya pintoe-pintoe neuraka. Geuceritakan lé Jibrail teuntang neuraka, pintoe neuraka nyang peurtama. yang mana pada pintu neraka pertama tersebut, yang menjadi penghuninya adalah para-para Yahudi, para-para orang yang kufur kepada Allah Ta'ala. Geukisahkan lé Jibrail sampai trok bak neuraka nyang keutujôh mak. Ban trok bak neuraka keutujôh mak, teudiam malaikat Jibrail. Keudroe neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibrail, pakon gata iem? Pakon gata hana taceurita lé masalah pintoe neuraka nyang keutujôh, siapa penghuninya, wahai Jibrail?" "Wahai Rasulullah, lôn ue lôn, wahai Rasulullah, hana lôn tuoh jaweueb soe penghuni neuraka nyang keutujôh nyan. Wahai Jibrail, demi Allah, demi bagindanya, demi rasulnya, coba kisahkan, wahai Jibrail, siapa yang menjadi penghuni neraka tujoh tersebut?" Geupeugah lé Jibrail, "Wahai Muhammad, yang menjadi penghuni neraka yang ketujuh nyan adalah umat droeneuh, wahai Rasulullah." Boh duduek Rasulullah. Geuklik Rasulullah mak, 7 uroe 7 malam pingsan Rasulullah mak. Pakon? Watée geuingat keupada umat, sehingga neukheun lé Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, ya Allah, umat lôn." Teutap umat nyang neutanyong lé Rasulullah. Keudroe neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibrail, pakon umat lôn dalam neuraka nyang cukup peudeh?" Neuseuôt lé Jibrail, "Wahai Muhammad, karena umat gata lé peubuet maksiat keu Allah Taala, han tem taubat. Udeb lam maksiat sabe-sabe tanpa taubat, nyang na teuingat keu desya, nyang na tuwoe keu taubat, maka karena nyan kheueh geuazeueb lé Allah Taala deungon neuraka nyang sangat peudeh." Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kemudian, rahmat dan sejahtera saban sare geutanyoe limpahkan kepada al dan sahabat-sahabat beliau dumna, yang merupakan ashabul kiram, sahabat-sahabat yang memiliki kemuliaan, sehingga ada sahabat-sahabat Rasul yang dijanjikan syurga oleh Rasulullah. Pakon meunan? Karena berkat kemuliaannya Rasulullah, dengan berkat memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka geutanyoe umat Nabi Muhammad meunyoe hawa keu syurga, simple dan gampang that-that. Syarat tamong lam syurga nyan nyang peurtama ilée, nyang peurtama that, keu ureuëng syiek bék brok akai. Nyang keudua, seumbahyang ngon iéleumé beuna sabe. Nyang keulhée, hai mak meutuwah, ngon ureuëng Islam nyang laén bék brok akhlak. Dakhalal jannah, kamu akan menjadi penduduk syurga. Seandainya lé geutanyoe taibadat kepada Allah uroe malam, tatahajud sepertiga malam, duha pada pagi hari, ikut majlis taklim pada siang, mengikuti zikir óh lheueh suboh, namun akhlak geutanyoe kepada manusia yang lain tersakiti dengan sikap geutanyoe, jangankan untuk tamong u dalam syurga, meubée syurga hana teurumpok com. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mak, maka mak meuseulaweuet beujai keu Rasulullah beuh. Siuroe simalam paleng kureueng 1000 geuh. Han ék 1000, 10.000 geuh. Karena cara poh beu-o nyan han ék tapeubuet nyang dipeubuet nyang le, sehingga geutanyoe watée ka teubiasa deungon nyang le, hana galak lé peubuet nyang dit-dit. Kemudian rahmat dan sejahtera saban sare geutanyoe limpahkan kepada alim ulama, para habaib nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Namun mak, beulakangan thon nyoe, thon 2021, 2022, 2023, bahkan dalam thon 2024, le that-that alim ulama dalam kondisi sakét, dalam kondisi ka neuwoe bak Allah Taala. Pakon meunan? Neuseuôt lé Rasulullah, "Mautul alim musibatun la tujbalu." Meninggalnya orang alim adalah musibah yang tidak bisa digantikan oleh siapa pun. Ulama-ulama nyang ka neuwoe bak Allah nyan hana peunggantoe. Jikapun ada, tidak akan sama yang seperti sudah tiada. Jika na penggantoe alim ulama, mak, han sama. Misalnya, barosa pada tepat tanggal 7 bulan September 2024, pada pagi hari, diangkat oleh Allah sosok ulama yang kita banggakan, yang kita idolakan, yang kita jadikan panutan bagi kita umat, sehingga di saat beliau tidak ada, seluruh Aceh gempar dengan kesedihan, mak. Lôn, mak, salah sidroe yang mengantar pulang jenazah ayah, mak. Lôn kalon sepanjang jalan hamba-hamba Allah, umat Nabi Muhammad, berbondong-bondong neudong rot binéh jalan, neusapa ayah, neulambaikan tangan kepada ayah dengan air mata dan kesedihan. Pakon? Karena begitu cintanya kepada ayah. Karena ayah itu hadir dengan akhlakul karimah yang cukup baik, sehingga kehilangan beliau menjadi kesedihan bagi seluruh umat Nabi Muhammad di Aceh umumnya. Tameulakée bak Allah, semoga Allah tempatkan beliau di tempat yang mulia di sisi-Nya bersama Rasulullah, para sahabat, dan syuhada-syuhada, dan orang-orang saleh. Amin ya rabbal alamin. Maka mak meutuwah, untông na alim ulama, untông na walid abana abati abah, walid walidi walidah, pimpinan balai pengajian dan pimpinan dayah. Kosongkan waktu mak, hadiri majlis taklim, cok peutuwah udeb. Pakon? Karena hidup tanpa ilmu, geutanyoe akan sesat di dalam terang. Tanyoe meunyoe hana iéleumé mak, lam kawan ramé sesat. Lam kawan ramé bisa sesat. Maka ituléh bak saboh bot lôn baca. Ka itam, bék kuto. Bak leuboh bot ituléh. Ka itam bék kuto, ka gasien bék beu-o. Beu-o inan meutafsir. Nyang peurtama mak, bék beu-o mita iéleumé. Karena iéleumé nyoe nyang menjamin sah ibadat. Nyang keudua, bék beu-o ibadat. Nyang keulhée, bék beu-o mita raseuki. Nyan baru komplit keuhidupan tanyoe. Beujeumat mita iéleumé, beujeumat ibadat, dan beujeumat mita raseuki. Mak, ayah, aduen-aduen banmandum. Geutanyoe nyang na media. Baik platform TikTok, Facebook, Instagram, dan platform-platform media yang lain. Hadir mak orang-orang jahil, menghardik alim ulama, mencaci maki alim ulama. Mereka tidak paham. Mereka tidak tahu bahwa mencaci maki alim ulama, menghardik alim ulama, itu menyebabkan kafir, menyebabkan murtad, keluar daripada Islam. Tapi mereka tidak paham itu konteks jih. Sehingga geutanyoe Islam tabeudôh, tateuneuk alim ulama lewat media. Tahardik alim ulama, tacaci alim ulama, tajatuhkan alim ulama, tapeuhina alim ulama. Geutanyoe keubeutulan ka na peurumoh. Tawoe u rumoh, taéh ngon peurumoh, tabeuseutuboh ngon peurumoh bahasa gata, nyang peurumoh teuh mantong Islam, geutanyoe ka keuluar daripada Islam. Pakon? Karena mencaci maki alim ulama adalah kafir, keluar daripada Islam. Mereka itu tidak paham. Sedih takalon generasi uroe nyoe mak. Walaupun sedih kiban taneuk peugét, itulah wajah buram Aceh sekarang. Aceh uroe nyoe nyang dulu tabanggakan dengan Seuramoe Meukah, masa Sultan Iskandar Muda, Aceh menjadi sebuah negara superpower yang dikenal di antara lima negara-negara yang lain. Itu dulu. Aceh uroe nyoe narkoba merajalela, perjudian di mana-mana, perzinaan, pergaulan bebas. Kemudian fardu ain masih tanda tanya. Syariat Islam jangankan dijalankan, meuteuoh tan syariat nyan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka hai mak meutuwah, cok aneuk jak jok bak alim ulama. Kemudian takzim takrim. kepada pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, kepada waled, abati, abana, abah, pimpinan-pimpinan dayah. Takzim takrim kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitarnya. Yang saya muliakan kepada Teungku Imum, yang saya hormati Bapak Keuchik, yang saya banggakan Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Adat, Tuha Pakat beserta Sekdes, dan tak lupa pula kepada seluruh perangkat-perangkat gampông. Penghormatan yang setinggi-tingginya kepada panitia maulid, kepada ketua pemuda, kepada seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut andil berpartisipasi menyukseskan acara seperti malam hari ini. Maka hebat that awak droe. Hai pike. Hayeue aju aneuk muda gampông nyoe. Hoi lé dum lé, pai dum. Pat. Dalam teuh. Lam meunasah. Pai duek dua pemuda. Hayeue aneuk muda gampông nyoe. Hana kutupa beureh that-that, ipeugah banggong nyang cukup indah. Bungong, kalaye. Ipeuduek kursi lam cukup mangat taduek, lagée kursi lam atau lhée toh deh. Ha? Dihias payong. Ujeuen lé ho ka? Nyan dibarengi oleh balon-balon, na nyang ka beusoe. Gata hék bak ipeugah panggong nyoe. Sehingga bak ipeurayeuk uroe lahé Nabi, teuseumbayang itinggai. Jareueng that takalon aneuk muda mak, watée ipeugah panggong dakwah na iseumbayang. Jareueng that-that, keucuali aneuk muda gampông nyoe. Beutôi? Nyoe kiban lagak. Beureh. Kah. Mak, droeneuh peue buet neujak keunoe? Nak deungoe? Nak deungoe dakwah. Ka siap neudeungoe dakwah? Dakwah panyang peue dakwah paneuk? Meunyoe panyang, panyang. Wah, nai. Peutanyaan jih dakwah panyang peue dakwah paneuk? Meunyoe panyang, habéh itamong. Meunyoe paneuk, habéh itamong. Dakwah panyang peue dakwah paneuk? Dakwah, dakwah. Ah, ureueng agam, hehe, kem. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah. Mungkin mak kadang lôn agak merasa lelah bacut, neumaklum mak beuh. Karena musim maulid mak. Lagée haba nyan geutanyoe tajak dakwah. Nyang buklam ilok teumawe nyoe malam nyoe keunoe, nyan malam teungoh di Aceh Utara, nyan di Usi, nyan keudeh u Meulaboh, nyan woe Banda, nyan ka u Nagan Raya, nyan u Aceh Selatan. Pokok jih peurumoh lôn seulama dakwah, jaroe ka meukeuleumbong bèk bileueng-bileueng seudeukah lôn woe dakwah. Kah. Droeneuh neujak keunoe neupeugah neujak bak dakwah. Oke. Lôn neutanyong sikrek, peue makna dakwah? Soe jeuet seuôt? Hai, peutanyaan jih, makna dakwah nyan peue? Hai, makna dakwah nyan peue? Boh ka bak ureueng agam. Ilôn nyang agam-agam, peue makna dakwah? Dum ureueng inong nyang jeuet beuet hana teupeue makna dakwah, peue lom ureueng agam. Makna dakwah nyan mak, da'a yad'u da'watan. Cici ulang tiga teuk, da'a yad'u da'watan. Jadi makna dakwah nyoe adalah memanggil, mengajak umat-umat senantiasa beriman dan bertakwa kepada Allah. Nyoe ingat kata kunci. Pakon dengan dakwah mengajak orang untuk bertakwa? Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, Wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwa lé gata, haqqa tuqatih, sebenar-benar takwa. Pakon lé geutanyoe harus bertakwa kepada Allah? Ada beberapa alasan. Yang pertama, al-wa'du bil jannah. Orang-orang yang bertakwa mak akan geujanjikan syurga lé Allah Taala. Contoh, idroeneuh mak karu ngon yah aneuk miet. Ayah aneuk miet karu ngon droeneuh. Idroeneuh ngon yah aneuk miet karu ngon aneuk miet. Aneuk miet karu ngon gob. Aneuk miet, droe ma aneuk miet, yah aneuk miet, meumasalah ekonomi. Sehingga di dalam rumah tangga adalah rumah tangga yang bermasalah. Apa solusinya? Solusinya adalah bertakwa kepada Allah. Udeb meumasalah, bertakwa keu Allah. Ekonomi meumasalah, bertakwa keu Allah. Karena janji Allah mak, ureuëng nyang bertakwa, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, akan geuplè rezeki lé Allah Taala tanpa tasangka-sangka. Ata yai langét geupeutreun keunoe u darat, ata lam até bumoe geupancarkan u darat, ata nyang jiôh geuputoe, ata nyang kuto geupeugleh lé Allah Taala. Itu semua berkat ketakwaan kepada Allah. Maka hai mak, ayah, aduen banmandum, bék jak meulumpoe akan tareumpok hakikat rezeki nyang geujanjikan lé Allah apabila geutanyoe hana bertakwa kepada Allah. Sehingga watée taduek-duek bak keudè kupi, ikheun lé ureuëng-ureuëng nyang kheun, "Hék that tamita rezeki lé nyoe. Iseuôt lé rezeki. Ilong pih cukôp hék kumita ureuëng gét uroe nyoe." Lagée kheun ureuëng gasien hana lapangan keureuja. Geukheun lé ureuëng gasien sira geuduek bak keudè kupi Bang Roy nan. Pat keudè kupi Bang Roy nan? Keudè kupi Bang Roy ni pat nan? Pat? Sira geuduek bak keudè kupi geukheun, "Hék that tamita lapangan keureuja lé nyoe. Iseuôt lé lapangan keureuja. Ikée pih cukôp hék kumita ureuëng keureuja." Hai inoe misalnya taéh poh 4 seupôt, tabeudôh poh 4 suboh, pajan taneuk keureuja? Cok HP peugah status, nyang paih tajak u Malaya, hana buet lé Aceh. Pane buet Teungku meutuwah ka éh poh 4 seupôt ka beudôh poh 4 suboh. Pajan kaneuk keureuja, jangankan kaneuk keureuja, maka seumbahyang hana. Jangankan ka seumbahyang, ka mita iéleumé pih han katém. Puta keunoe, puta keudeh, gadôh lé tabunggah janda gob. Wét keunoe, wét keudeh, gadôh lé tanjong meulasah gob. Watée geujak bileue geujak peu-éh ie ateueh kulah, geukalon pakon hana éh ie lam kulah. Watée geujak u likot, tanjong ka hana lé ka putôh ka ikoh. Bék, jangan, jangan ya dek ya, jangan. Maka hai mak meutuwah, pakon lé geutanyoe harus bertakwa kepada Allah, nyan keuh nyan jawaban. Itanyong lé ureuëng, boh ka. Tanyoe tajak beuet tamita iéleumé tujuan jih untuk bertakwa keu Allah. Peue teuma takwa nyang peurusan that. Angkeuh nyan hai mak tujuan geutanyoe bertakwa keu Allah, nak seulamat dari neuraka, geubri solusi lam udeb, geupeumudah rezeki lé Allah Taala. Maka droeneuh mak, meunyoe peureulée rezeki bak lakoe, bertakwa keu Allah. Kiban cara bertakwa ureuëng inong kepada Allah? Gampang, simple, mudah that-that mak. Na hawa neuh keu syurga? Neuteuôt. Na hawa neuh keu syurga? Cukup gampang ureuëng inong mita syurga. Neupatéh. Tapi ben peugah-peugah bagoe jeuet. Nyoe khusus keu ureuëng inong lam gampông nyoe beuh. Meu i luwa pageue han jeuet. Jadi kana ureuëng pat luwa pageue kok jai, lagée empat oh. Nyoe khusus ureuëng lam pageue nyoe. Cara mita syurga droeneuh mak teubeutôi jih kan cukup simple. Mah hana galak neuh sagai. Cara mita syurga droeneuh mak nyang peurtama, watée lakoe ka iteubiet ijak mita rezeki, ya. Neujak intat bak babah pintoe. Neujak intat. Neucok jaroe lakoe neucom. Keudroe neukheun peuluk sekali bang. Lheueh neucom jaroe lakoe, neupeuluk lakoe, neukeudroe icok gunci Honda, bam ié ateueh Honda. Pak, ipeudeh teutat. Tadadah lé, "Dadah, Bang." Hati-hati ya, semoga berkah rezekinya. Ingat, ke mana pun abang cari rezeki, ada adik di rumah yang setia menunggu abang pulang. See you. Meunan ngon lakoe teuh. Mai lôn teungku ka tuha, igoe hana lé, kiban kucom-com jeubunoe. Ai meuseu tanyoe lakoe ka tuha mak, biasa geutanyoe ka alergi. Cit ka meunan, asai ka tuha lakoe geutanyoe ka hana that jih lé. Hai nafah ka lagèe kamoe bèe. Anian pinyueng kadang ék, ék geulinyueng maksud jih. Nafah maté tikôh. Watèe sigoe-goe rindu teuh lagèe Rasulullah tuwah Sayyidatuna Khadijah, geutanyoe teutuwah gusi keunoe lah. Tetapi Rasulullah mak cinta kepada geutanyoe ureueng inong meuleumèh-leumèh ngon lakoe teuh. Ka geuteubiet lakoe geujak mita rezeki mak, tabeudôh geutanyoe taambil wudhu. Lheueh taambil wudhu tabaca doa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin." Kemudian tabeudôh, taseumbahyang duha dua boh rakaat. Ulôn seumbahyang sunat duha dua boh rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Lheueh tabaca doa iftitah, tabaca Fatihah, tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat keudua lheueh tabaca Fatihah, tabaca surat Al-Ikhlas hingga saleuem. Lakoe ka geuteubiet geujak mita rezeki, taduek teuh geutanyoe. Lheueh taseumbahyang, "Ya Allah." Peue? Geutanyong lé Allah. Sabab mak, ayah, aduen-aduen, Allah galak geutanyoe hamba meuleumèh-leumèh ngon Allah. Ya Allah, peue Mariana? Neubi raseuki bacut, ya Allah. Keupeue? Ya, neutanyong, keupeue raseuki? Eunteuk ijak awak J&T u rumoh. Geutanyong lé Allah, "Peubuet awak J&T putra ka peusan ngon beuet-beuet bulèe gitiek?" Nyang keuinan beda ureueng inong uroe nyoe ngon ureueng inong jameun. Beda ureueng agam, beda ngon ureueng agam. Meunyoe ureueng inong jameun ngon ureueng agam jameun, bulu segala bulu, solusinya tetap péng grik. Geucok ju péng grik dua neuk meunoe. Ya kan? Bajèe ateueh bahu kan, nyang meunoe ju kutupet. Teutajak bak pos jaga, meusipreuk bulèe gitiek lakoe geutanyoe. Singoh ijak lom, ya Allah, singoh na si ijak J&T kali nyang keudua. Peubuet geutanyong lom lé Allah. Ya intat, peue intat? Ya intat ngon putôh-putôh ôk. Ka ngon putôh-putôh ôk lom. Meunyoe ureueng tuha jameun hana tata meunan. Meuri ju kan, ureueng tuha jameun meuri ju asai ka geusok jilbab bulut ju inoe. Ureueng tuha jameun, mak-mak dan jameun. Teugeusok jilbab ka meuri ju bulut ju inoe. Pakon bulut? Karena ôk bulut, hana ngon putôh-putôh gaya. Meunyoe ka jeumet neumeulakèe bak lakoe neuh mak, beujeumet meudoa. Bèk meulakèe jeumet, meudoa beu-o, hana konek. Lheueh taseumbahyang duha mak, taduek bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lakoe lôn, ya Allah. Allahumma in kana rizqi fis sama' fa anzilhu." Ya Allah, andai kata raseuki lakoe lôn idéh langèt, neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Ya Allah, andai kata raseuki lakoe lôn idéh lam tanoh, neupancarkan u darat, ya Allah. "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Ya Allah, andai kata raseuki lakoe lôn jiôh, neupeutoe, ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Ya Allah, andai kata raseuki lakoe lôn kuto, neupeugleh, ya Allah. Nyan barô sibak inong. Nyoe kon, asai ka seupôt uroe, cok jilbab, peuduek ateueh ulèe nyoe. Alah, hai dara leupeuen beuh. Tabunggaih bak jaroe. Daster rayata kupa neuk sapai meugantung. Honyé, mita tabunggaih. Oh, hai, cicok tisu sakan. Tisu. Bèk meunan, mak. Mak, ilôn pernah lôn baca saboh riwayat Rasulullah, mak. Apabila seorang perempuan menampakkan satu helai rambutnya kepada orang yang bukan mahram baginya, maka Allah akan geukorbankan gara-gara geutanyoe lhée droe ureuëng agam atau peuet droe tapeugah. Nyang peurtama, sineuk ôk nyan mak ék taculok lakoe teuh lam neuraka. Sineuk ôk nyan mak ék tapeutamong ureuëng syik teuh lam neuraka. Sineuk ôk nyan mak ék tapeutamong aneuëk agam teuh lam neuraka. Sineuk ôk nyan mak nyang tanyoe nampakkan keupada bangleman nyang kon lakoe geutanyoe, nyan ék tapeutamong aduen atau adoe geutanyoe keu dalam neuraka. Itu satu helai rambut yang kita nampakkan. Coba bayangkan kehidupan para perempuan-perempuan zaman sekarang. Na lom nyang geutok jilbab secara sempurna? Ada, cuman di sini. Bajée sempurna, ladom jilbab sempurna, luweue keutat, ya masya Allah. Atau dalam, tolong, tolong. Atau, alah, hana udah peugah habéh hai. Luwat ku hai ku. Jameun geutanyoe nyang trok bajée model meunan malée teuh. Uroe nyoe geutanyoe nyang kalon malée teuh. Beda. Ôk ka teucét, ka lagée iek unta. Bulée geutiek ka pirang. Watée tabeuet geutiek meunoe, tadeuh geutiek ka lagée takue unta. Mak, bék. Malam nyoe memang gata sempurna-sempurna that pakaian. Jilbab sempurna, baju sempurna, rok sempurna, menutupi aurat yang sangat sempurna. Teungoh jak puta leh rata lorong. Ka geuduek inan ikeue rumoh meunan hai ngon daster paléh nyan. Jilbab tan sapeue hana lé, tinggi-tinggi inan ikeue rumoh. Peue dia hana malée, dosa, mak, dosa. Maka ayah, geutanyoe korban. Pakon korban? Lhée boh nyang korban nyoe. Peurtama, payah tatanggong dosa droe teuh. Nyang keudua, dosa peurumoh. Nyang keulhée, dosa aneuk. Dosa droe teuh ubé raya, dosa peurumoh teuh cukôp raya. Dosa aneuk leubeh raya lom. Mandum dosa nyan ateueh geutanyoe. Jameun sigohlom tameukawen, hak droe ka jeuet keu asoe syeuruga. Lheueh tameukawen, ka jadi asoe neuraka geutanyoe. Naudzubillah, tsumma naudzubil. Ka lheueh ka iwoe lakoe, tiba-tiba ka iwoe lakoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, itu Mariana i rumoh. Pat kah Mariana? Na lôn nyang pat bak dapu. Geutanyoe ka tapreh lakoe nyan, ka siap tanyoe, tapeuseunang até lakoe, ka keunong bajée dinah nyan. Talo ubeut dua krek inoe. Oh, etno. Ka iwoe lakoe teuh. "Eh, oh, abang udah pulang." Tacok lakoe ta-uem. Ta-uem lakoe geutanyoe. Rasulullah tersenyum penuh dengan kebahagiaan. Pakon? Karena geukalon umatnya begitu romantis. Pernah mak satu ketika Rasulullah nyan mak pernah neuminum satu gelas dengan istrinya. Geujieb ié lé Rasulullah pada bekasan jieb ié istrinya. Bahkan itu menggambarkan begitu romantisnya Rasulullah. I lakoe geutanyoe, lheueh tajieb ié geutanyoe ya rhah glok. Tatanyong keupeue neurhah tanyoe bak kujieb ié lôn, hom lagée agam laén bacut bèe. Keudroe tatanyong balek. Peue ta neupeugah? Aci neuulang sigoe teuk. Hana, laén that bèe bak glah. Bèe, mat bak teuku bajèe. Ba bak kama manoe keudeh. Ngieng bang. Neu bang, sikat igoe nyan. Ka lagèe ureueng baca doa amin ka meuceurampak. Ubat igoe ka mukoh dua meunoe ka lagèe nyan. Ka mukoh dua meunoe. Ipeuduek lé peurumoh teuh meunoe ubat sikat igoe, meunoe ipiret. Ipiret macam-macam. Ipiret, ipiret, ipiret. Icok ubat igoe, ipeuduek ubat sikat. Watèe sikat igoe pun kuboh ubat iteubiet kan, darah gusi. I peurumoh gob watèe sikat igoe, kuboh ubat iteubiet, peurumoh geutanyoe darah gusi iteubiet. Tatanyong pakon lé siat gata meudarah gusi. Lôn ka meunoe nasib lôn geutakdir lé Allah. Karena lakoe lôn dari nol, ilôn pih dari nol, dan alhamdulillah sampai sekarang masih dalam nol. Watèe taeu lakoe pat, bak keudè kupi. Beuet tan, mita raseuki hana. Lam gampông jeuet keu peunyakét, karu, hana paih, meusidroe tan paih bangai. Allah hana geupeuduek taleuek bak Allah, lé Allah Taala bak ureueng inong. Andai kata geupeuduek taleuek lé Allah Taala bak ureueng inong, model-model geutanyoe lakoe uroe nyoe nyan siuroe 18 goe pih taleuek teuh. Boh-boh inoe lakoe tinggi-tinggi, teungah-teungah, péng tan, ileumèe hana. Man ho tabah? Ho tabah. Tapi teutap ureueng inong nyang sabar, kan? Karena meunoe mak geutanyoe ka na tajak beuet sabab ka tateupeue huköm. Meuseu geutanyoe misalnya geutanyoe mak kan malam tahajud, duha, berzikir, ya kan, bersedekah, menyayangi anak yatim, cinta pada suami orang. Naudzubillah, misalnya. Artinya apa? Kôb gèt akhlak geutanyoe mak, tapi keu lakoe brôk akai. Dakhalan nar, kamu akan menjadi penghuni neraka. Seubalik jih, geutanyoe ureueng inong nyang na seumayang wajéb tok, nyang na puasa, puasa wajéb tok, tapi akhlak keu lakoe kôb gèt akai. Dak pernah menyakiti lakoe, baik dengan perkataan ataupun dengan sikap perbuatan, dak pernah tersakiti suami. Ridha suami, ridha Allah. Apabila suamimu senang, maka Allah bahagia melihat geutanyoe mak. Nyoe ingat beugagah tanyan. Bèk jak beuet cula-cula kai geusot. Meunyoe ngon lakoe droe. Meunyoe ngon lakoe gob, bang. Jangan. Jangan ya. Jangan. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.